İslâm Terek camisinde er kün iftarlar keçirile ve mında 300-400 adam toplaşa. Bugün bizni de davet ettiler. Bu uje adet oldı, Ramazan vaqtında böyle iftar yapmaya. Bu pek balaban, pek savaplı iş. Adamlar endi daa çoq olsa, daa yahşı. Çıqarı palatka qoyıp yapardıq, şimdi Allağa çoq şükür, cemaatnıñ yardımınen böyle iş çoq daa, amma başı bar, şimdi mına tepesi neler qapalı. Bizim adetlerimizden biri, mına böyle qazanlar yanında turıp, işte yazmağa, soramağa, ne pişireler. Bugün İslâm Terekte, ğaliba, başqa bir menü azırladılar. Zöre hanım şimdi aytır bizge, ne pişireler bugün iftarğa. Mana bugün bizim aşlarımız, qapsalı şorba, birincisine, ekincisine aş, plov aşı olacaq, üzbek aşı. Bu şimdi pişirecek aşımız 400 adama. Ve o qadar adam toplana. Toplanırlar, öyle-öyle aşımız episi pite. Cümleden epsimiz sağ-selâmet olayıq, kelecek bayramlarğa sağ-selâmet yetişeyik. Tokareva degen köyden kelem. Er vaqıt apayımızman ekimiz kelemiz bu iftarğa. Qaramay avağamı, nemi, qarğamı, suvuqlarğamı biz epsimiz toplaşıp, mına oturıp, aşap, içip laf etemiz. Bütün din taraftan laf etemiz. İftardan soñ bütün cemaatman barıp teravih namazlarğa qalamız. Allağa ibadet etemiz, Allağa yalvaramız, künler yahşı olsun, cümle milletimizge, özümizniñ musulman adamlarımızğa Alla sağlıq bersin. Мы стараемся приходить сюда каждый день, стараемся соблюдать традиции, чтобы открыть ифтар всем вместе, вот за столом. Очень тут атмосферно, нравится, в общем, ходить. Bugün iftarğa mahsus musafirni davet ettiler, bu belli qırımtatar yırcısı Rustem ağa Memetov.